Ka jela meglea HADUH kasibije mensengi jongka nyau tarik unai lur kaladan hundai ngut kibayot mayo COVID-19 sangut kibalakot no bat IWEI ibalaklat no. U director ke DHSMI u Dr. Amanwar ula pentip bang nakini ki hundai ngut kibayot mai sangut kidei na East Khasil District, laingut na Ribhoi District, IWEI na North Garo Hills District, IWEI na South Garo Hills District, arngut na East Chantia Hills District, IWEI na West Khasi Hills District, IWEI na East Garo Hills District, khat arngut na West Garo Hills District, bat laingut na West Chantia Hills District, bat kini ki hundai ngut kidei baro na kiriupat ba. Na kini ki sangut ki balakot nyok mentakas ni, IWEI idei na East Khasi Hills District, IWEI na Ribhoi District, bat arngut na West Khasi Hills District. Da kajingyot mai kini ki hundai ngut bat kajingkot nyok ki sangut ke jela meglea HADUH bapemi ya kini ke khubor kadan lai hajar lai spa live south li ki positive case shi hajar south spa san phnyo tli ki active case shi hajar san spa nrupho tli ki recovered case bat khatnyo ngut ki balaklat no. Nagini ki shi hajar south spa san phnyo tli ki active case ka East Khasi Hills District kadan khandai spa sapupra tli ki active case hakaba ki armed force paramilitary force kidan shi spa aprapu itali bat ki rupat ba ki don nyo spa nrup nyo tali ka West Khasi Hills ka don laipo tali ka South West Khasi Hills ka don IWEI ka Ribhoi District ka don shi spa khat khandai tali ha ka ba ki armed force paramilitary force ki don arp khandai tali bat ki rupat ba ki don khandai po tali ka West Chantia Hills ka don khat atali ka East Chantia Hills ka don laipo tali ka West Garo Hills ka don shi spa aprapu nrup tali ha ka ba ki armed force paramilitary force ki don shi spa south tali bat ki rupat ba ki don prapu atali ka South West Garo Hills ka don South Li, ka South Garo Hills ka don Khat Nreu Tli, ka East Garo Hills ka don Khandai Pupra Tli, bat ka North Garo Hills ka don KHLAD Tli ki active case. Ki case ki batmai ki mangyo mentaksi ki long arf khandai. Nagini ki arf khandai sam ki de po East Khasi Hills, lai po Ribhoi, IWEI po North Garo Hills, IWEI po South Garo Hills, Chantia Hills, East Chantia Hills, IWEI po West Khasi Hills, IWEI po East Garo Hills, Khat po West Garo Hills, lai gede po West Chantia Hills. Paro gini arf khandai gede naki others category. Ki active case ki bangidon kelum lang menta HADUH menta gilong shi hajar South Spa San Punyo. Pada gini ki shi hajar South Spa San Punyo khandai spa sapupra ki don po East Khasi Hills. Pada gini khandai spa sapupra ki armed forces paramilitary forces ki don shi spa prapuai ki wei ki long nyo spa nrefunyo. West Khasi Hills laipo, South West Khasi Hills IWEI, Ribhoi shi spa khat khandai. Pada gini shi spa khat khandai arf khandai gini ki armed forces paramilitary forces khandai po kidei ni kiwei West Chantia Hills khat East Chantia Hills laipo West Garo Hills shispa prafun reo pada gini shispa prafun reo shispa sao kidei ni armed forces paramilitary forces prafu kidei ni kiwei South West Garo Hills sao South Garo Hills khat reo pada gini khat reo armed forces paramilitary forces dan paro khandre kidei naki wei ki category. East Garo Hills khandai fufra, North Garo Hills KHLAD. Ki case ki barkawa mentak sing ki long south. Lagi ni south IWEI din po East Khasi Hills, IWEI na Ribhoi ba kidei po West Khasi Hills.